Sa, ami no ta mete den investigashon, einan bo ta mira. Mi no ta na altura di investigashon. Ami no sa kiko ta pasando den investigashon. Ami tin simplemente konfiansa den nos outoridatnan. Tin un reakshon riba lokual ta a keda komuniká den medionan di prensa den dia di awe. Tuma nota 24 ora, Sol y Pueblo tambe a publiká un ke otro relashoná ku un detenshon. Minister Presidente tin algun reakshon riba esaki? Bo sa, un no ta mi kustumber, pero mi ta hasiel. Laga nos bai bek. Talves pa tur hende ku ta skuchando nos awor komprondé di kiko bo ta papiando, pasobra talves e pregunta no ta opvio pa tur hende. Tur kos a kuminsá dia 14 di novèmber, un djadumingu, ora ku un yu di mi a bai kome ku algun famia, su pareha ku a hasi aña, nan a bai kome den un restorant. Tur kos ta masha trankil, nan tabata den e restorant masha trankil. Un rato despues, ora ya kaba ta yegando na fin di e sena, dos individuo a forsa drenta den e restorant. Nan a forsa bai te patras kaminda ku mi yu i su grupo ta sintá na e momento ei. E promé individuo a dal mi yu di trishon, pues di patras, sin ku e por a mir'é. Despues e otro individuo tambe a dal'e. E promé individuo despues a koi bòter, koi glas, kibr'é, tir'é i despues a kuminsá wisa ful un un drama den e restorant. M'a komprendé ku e promé individuo mientrastanto a wòrdu detení den fin di siman, esei ta esun bo ta referí na dje mi ta suponé. E kaso ta den man di outoridat i den e kaso aki anos ta respetá outoridat i mi ta kere ku nos tur mester para i respetá outoridat. Meskos m'a bisa e promé dia, Ban laga esaki den man di outoridat, nan lo sa di hasi un bon trabou. No tin ningun preshon ehersí riba e organonan di hustisia, pasobra nos a tuma nota ku asta un e hefe di reshèrshe lo a a bai riba vakansi di pronto, anto nan ta ser bisá ku Ministerio Públiko ta ehersiendo un enorme preshon riba e reshèrshenan ku ta investigando e kaso. Esaki ta algu ku minister ta na altura di dje? En todo caso, ami, mi por bisa cu ami no ta eherce ningun presion riba ningun departamento, sigur no den e parti hudicial, pasobra no ta resorta bou di mi ministerio. Mi ta kere cu preguntanan cu bo por tin riba Ministerio Publico, bo tin cu dirigi na Ministerio Publico. Nan por bisa bo ki ora un hende ta bay vakansi of no ta bay vakansi. Ami no ta esun cu ta cu ta determina esey. E unico vakansinan cu ami ta aproba of desaproba ta di mi hefenan di departamento den mi ministerio. Voor het overige mi no tin un bista. Pero bo sa, tog Marco. Permití mi tòg, mirando ku nos ta den siman di Pasku, mirando bo insistensia riba e tópiko aki, tòg mi tin ku ekspresá mi lamento, mi preokupashon p'e forma kon nos ta nos ta hiba sierto debatenan den komunidat. Awe, por ehèmpel, den e programa ku bo ta representá su su notisiero, tabata tin atakenan hopi falso, hopi baho kontra mi persona, mi a skuch'é den fin di siman tambe dor di un otro individuo aki na Aruba i mi ta kere ta importante pa bisa pasobra mi a hoi pregunta, klaro mi ta bai entregá keho kontra tur esnan ku ta kere ku nan por ataká mi, insultá mi, akusá mi falsamente i bahamente di kosnan ilísito ku no ta bèrdat. Mi ta kere i importante pa bisa no ta pa miedu. Pero, bo mester pone un punto final tras di e kosnan aki. Paso, mi no ta kere nos kier un Aruba asina. Foral no den temporada aki. Nos ke un Aruba den kual nos ta respetá otro. Nos ke un Aruba den kual ora prensa bisa un kos, hende ta kere i no hende ta bai pensa ta ki wega polítiko ta wòrdu hungá ku un akusashon. Mi ta kere ku loke nos kier ta un Aruba trankilo, sin instigashon, sin krea odio. Un Aruba ku por progresá i por bai padilanti. Pues, naturalmente, mi ta bai entrega keho den e kaso akinanan tambe, atrobe, pasobra e ta nesesario, no pa miedu. Pasobra e slogan ku ami ta biba kuné ta, Mi ta pone Dios dilanti tur kos, i mi no ta teme e hendenan aki ora. Sin embargo, Minister President mes a trese den Parlamento poko dia pasá, ora ku bo a menshoná ku un hende di oposishon, su pareha, su kasá, lo ta bezig ta hasi el ku un hòbi di dal bo yu hòmber. E ekspreshonnan aki sigur no ta fomentá lokual minister ta purbando di trese dilanti i nan ku pas i armonia. E ta fomentá eksaktamente loke mi ta bisando. Bo no ta lanta falso testimonio kontra un otro hende anto kere ku e otro hende ta para ketu i wanta, Marco. Ma splika esei den parlamento. Un hende muhé espesialmente, loke nos kier pa otro hende muhernan hasi ta lanta para ku firmesa. Ora un hende ta ataká bo, un hende ta insultá bo, bo ta kontest'é ku firmesa. Bo no ta keda trankil hiba un flor p'e. Debatenan den parlamento e dia ei kontra oponentenan polítiko, nan tabata ta sumamente baho. Einanan den parlamento no tabata ami so ta ta wòrdu lastrá, henter mi famia wòrdu lastrá. Hopi hende tabata puntra ki klase reunion esaki ta. E ta reunion riba web of e reunion riba famia di e prome minister di Aruba. No ta berdad? Bo mes por confirma esey, pasobra bo tabata tey. Na momento ey m'a bisa, ora cu bo ta ataca mi, bahamente, falsamente, mahos na manera ey, mi ta bin duna bo flor. Mi ta contesta bo cu firmeza. Pero en general, ta importante pa prome cu ataca un hende, bo sabi kico bo ta papia. Ami sabi kico mi ta papia. Minister por confirma na fin si ta pareha a keda deteni di señora su yiu tambe, pasobra esey tabata un ponencia, Charlson, of prome cu esey nan a deteni y nan a bay un par di dia despues. Osea, ami no ta mete den investigacion, y no ta mira, mi no ta na altura di investigacion, ami no sa kico ta pasando den investigacion, ami tin simplemente confiansa den nos autoridad. Cualkier pregunta cu bo tin riba investigacion, bo tin cu dirigi na Ministerio Publico. Danki.